Ali! Ali! Çok fena kardeş, çok fena. Ya sen de mi anladın hesapların karıştığını? Lavanta satışları çok düştü. Birdenbire bıçak gibi kesildi be. Bırak şimdi lavantayı mavantayı. Akşam konak birbirine girdi ya. Ne oldu? Konakta kavga mı çıktı? Önce Gonca diye bir kız geliverdi. Resmen meydan okudu konak halisine. Gonca mı? Neden? Vallahi kardeş bilmiyorum. Ben de anlamadım ki. O da yetmezmiş gibi sonra babası damladı. Dayandı konağın kapısına. Kızımı verin diye bağırdı çığırdı. Sonra? Sonra Toprak Bey'im araya girmeseydi eğer... Halil ağamla yumruk yumruğa girivereceklerdi. Allah Allah. Ne olmuş öyle ya? Hiç haberimiz yok. İşe güce daldık, her şeyi unuttuk bak. Adam da beni itip kalkıyor. Koskoca adam, babam yaşında adam. Saygıda kusur da etmek istemiyorum ama bir ara böyle yükseldim. Gözünün üstüne bir tane vuracaktım. Kendimi zor tuttum. O kadar sinir etti beni ya. Efendim Ali? Alo toprağım. Ne olmuş öyle gece ya? Merak ettim, iyi misin? Hiç haber de vermiyorsun. Ali ya şu an hiç konuşacak durumda değilim kardeşim. Ben seni sonra arayacağım, tamam mı? Hadi eyvallah. Toprağım. Kapattı be. Kapatır kardeş. Beyimin morali hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Ne yapıyor bu çocuk ya? Ne yapıyorsun oğlum sen? Delirdin mi? Nedir bu yol kesmeler falan? Neden o fotoğrafı verdin Gonca'ya? Darmadağın oldu kız. Anneme ne oldu diye gelip ev basmasını biliyorsa bunun sonuçlarına da katlanacak. Ya gözünü seveyim, açık konuş baba. Bırak şu imaları ya. Oğlum fotoğraf yeterince açık değil mi? Gülümser Gonca'ya burada hamile kaldı. Tahir Gonca'nın gerçek babası değil. Nasıl değil? Gonca bunu biliyor mu? Git kendin sor. Ama kalıbımı basarım bilmiyordur. Peki kim babası? Ben nereden bileyim oğlum? Annesi Gülümser vaktiyle evlilik dışı bir ilişki yaşamış. Günah boynuna. Baba ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Duyuyor tabii ki. Ben ne dediğimi gayet iyi biliyorum. Bence bilmiyorsun baba. Allah aşkına ölmüş kadının arkasından böyle mi konuşulur? Yakışıyor mu? Ben ne yaptım şimdi ya? Kabahat benim mi? Burası küçük yer. Asıl yakışık almayan onun yaptığıydı. Nikah düğün olmadan hamile kalmak da ne demek ya? Gerçekten baba ben senin niyetini zerre anlamıyorum ya. Bu mudur? Biz onun bunun namusuna dil uzatacak insanlar mıyız? Ayrıca bir fotoğrafla mı çözülecek bütün bu işler? Ah benim saf oğlum. İş o fotoğrafa mı kaldı ya? Git Tahir olacak adama sor bakalım. Sen Gonca'nın gerçek babası mısın diye. Peki tamam seninle alıp veremediği ne bu Tahir'in? Ben ne bileyim. Herhalde kızına gerçekleri söyleriz diye korkuya kapıldı. Yani yoksa niye gelip evi bassın ki? Öyle değil mi? Dün dedem engellemesi annemin söyleyeceği şey de bu muydu yani? Anan lafını sakınmaz. O Tahir gelmeseydi söylerdi söyleyeceğini. Adamcağız da kızı bu gerçekleri öğrenmesin diye apar topar geldi bizim oraya kızını almaya çalıştı öyle mi? Gonca annesinin günahını, Tahir'in gerçek babası olmadığını öğrendiğinde çekip gider zaten buradan. Sen şimdi anladın mı eve, arazilere neden teklif verdiğimi? Bütün bunlar senin teklif vermeni haklı mı çıkarıyor yani? Ya eli mecbur. Gidecek diyorum sana. Senin bu yaptığına insanı sürgün etmek denir. Hem kızın geçmişine, namusuna dil uzatıyorsun. Hem buradan göndermek için elinden geleni yapıyorsun. Oğlum, anası sürgün yedi. Böyle giderse o da barınamaz buralarda. Bu kadar hınç, bu kadar öfke. Seni böyle gördükçe senin adına utanıyorum baba. Yeter be, kes tamam. Karışma sen benim işime, hadi bas. Allah Allah.